Esi dze ŋgɔ. Fi ka yina? Ma dze ŋgɔ. Me me kam dze ŋgɔ. Megbɔna me mefu na gbɔgbɔ ga. Ma wo ka. Mi mi kpɔ ha de mi ha. Ɖetugbiviwo mi nɔ anyi li mi lé mia ɖokui ne mi tia li ha. Ŋ ne li miawoe mi gbe wo ye mese go mi kpɔ ha de mi la ha. Ekpɔ ha de mi la ha. Mi li be ŋgba yewo fia yewo fia yewo aɖu yewo aɖu yewo aɖu. Mekpɔ tsi ɖo fuma ɖe ko ha. Evie ne dze ekpɔ ekpɔ ŋkpe yewo do wa. Ame ma ame ne be yewo do fue ma. Ah, mía mɔ to le si me gbolo. Ŋɖe ke mele ɖeko miadzo. Ɖeko miadzo. Ha, lé be ne ɖokuiwò. Ha, de suku na lé be ne ɖokuiwò. Ema hã nye agba. Eya me ko mi gale mia ɖokui kpɔm lea. Ha, de sukua. Ah, wɔm blanyi. Jibɔ to. Hey, edzo nɔ ɖe asi mia ŋutia. Va, va fi na va. Afi va nɔ anyi ɖo boŋue. Va dze ŋu aƒea me be dzi ko va nɔ anyi ɖe afi. Ye ŋkɔ mi va le afi ye. Ŋutɔ nya lo, mi su xɔ dzo fi ya ta ɖe. Ma aɖe susu vivi ɖe wa. Enye me dzi me dze me be enye ho mi gblɔ tsɔ ɖe ŋdie ɖoɖo kawoe li dzi. Ebe? Enye mi gblɔ tsɔ ŋdie ɖoɖo kawoe li. Me ɖoɖoa? O ɖoɖo li vovovo. Ɖoɖo li abe Hausa ɖoɖo, eƒe wo ƒona. Ɖoɖo ma hã li. Hafi eh eya sɔ kpɔ mɔ hɔ ƒona. Gɔngɔn gɔngɔn gɔn. Ɖoɖo li vovovo. Eye like damba yitɔ hã ɖoɖo. Enye bia me lɔ ye ma hã. Eh, Me bia be nya mi gblɔ tsɔ susu kawoe li hã la. Ah, susu. Eh, nɔvinye. Eye gblɔ tsɔ susu li vovovo. Susu li abe dzata susu, ekpɔ̃ susu, abe elã susu hã, enya susu wònye. Ta susu li vovovo. Ŋdɔ hã ŋdi hã. Egɔme ɖe. Mebia be leke míafɔ ɖe ge hã, anya míegblɔ leke míafɔ ɖe ge ŋdi hã ko ne. Ah, tso afɔ ɖe ɖe. Ɖeke mi zɔzɔ ge. Ete zɔ be hɔmadi. Fɔmisi hã ɖe, egbɔ fɔmisi na. Etsɔ ɖe kaba kaba kaba. Alo ne menyo nya zɔ agama zɔ li. Alo zɔ ɖeka ɖeka ɖeka. Nya zɔ nenema. Ŋdi hã ŋdi hã. Ah, menya bia menya ŋuti ɖo nɔ wa. Mebia be taɖodzi ŋke li. O míate ɖo ta be leke woɖona ta ɖe ne woɖo aba kpɔa, míaɖo ta leke abe pilo, ɛhɛn pilo kple tsatsa be taɖoɖo nyɔ. Me ne menye bia me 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 to me ƒo ge nu ŋdi alo. Ŋke ah ebia nye menya ŋuti ɖo nɔ aɖi ŋke menya bia ma ɖo ŋuti ne ya. Menya bia ma ɖo Me ŋuti ne. leke mi zɔzɔ ge ŋdi eh menye enye mi gblɔ tsɔ ko wonya bia ko ne. Míate zɔ abe kpɔ̃. Eh, hippopotamus, enye hippopotamus, ema nɔ atsi me. Míate zɔ abe lo kple ŋu. Ta zɔzɔ eme zɔzɔ koe, míate zɔ nenema. Ewie nu ŋdi ŋutɔ ko me. Mebiam be ɖe kpeɖodzi kawoe li susu enye wo míegblɔ tsɔ kpeɖodzi kawoe li ŋdia ne míewo nanɔ ge míawɔ nu ko ne le afi hiã ma. O kpeɖodzi ŋuwo li o kpeɖodzi li abe ahlihakpe ekpɔ ahlihakpe ƒe gã ma nɔna to tame ekpe ma eme fia tasa ahlihakpe wonye alo cement ɛhɛn ekpe yɔ kpeɖodzi ŋu ekpe li vovo ne woɖo wo dzia nu geɖe dona go tso ta kpeɖodzi ŋu zu. Kpokpokpo mo ɖe fi nya wogblɔ ŋdia. Ahlihakpe ganyo ŋutɔ enye enye kpeɖodzi ŋu. Ah Fɔ me nyo ŋdi aɖe ŋge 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 wɔ hã ŋge wɔ eka ɖe dzi be le eɖokui ma. Ah le di me nya ŋuti dome nɔ. Le ke wo ke ŋutɔ ɖe gbɔ fia le ke kpɔe. Ah o nye katã gbɔ tsɔa me kpɔe be TV ene. Eɖe fu ŋutɔ lo. Ta nya ta nya me hexa ɖo va gbɔ ŋdi nya biam wokɔ. Enye ŋutɔ ne gbɔgblɔ ŋdi fia ŋutɔ ele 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 ɖokuiwò me hafi nya yi wogblɔ bia. Egɔme ɖe ede nya me ɖo nya ŋuti nɔ. Alo ne wo bia nya ne ɖo nya ŋuti ne ne menye dze dze fia ma ƒo to me no fia. O enye fo wo ya ƒo to me na nenema. Me me ƒo to me no be ŋka. Ye wo ƒo to me no be ŋka. Ha? Ŋutɔ nya nye enye wo nya bia mo susu ma no nya mo ne kɔ nya ŋro me ɖe ye nye ŋutɔ. Megblɔ na wo fia mi ne mi susu xɔ dzo va gbe megblɔ mi susu xɔ dzo elabe fia kana xɔ dzo enu ɖe sia ɖe trɔ megbe yi ta. Nye nye susu katã eyi ne megbe. Nya ka ne maɖo nya ŋuti nɛ? Nya ka ne be maɖo nya ŋuti nɛ? Mele ɖokuiwò me ehe. Mele ɖokuiwò me ŋuti. Ŋutsua eyi ne be do fo amewo fia meɖe ɖe si dzoa? Avunu. Edo fo amewo fia meɖe ɖe si dzoa? Avunu. Enu enu ma dzi susu wɔm be ame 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 ne bu tame. Ne enu ma dzi susu wɔm. Do fo amewo fia ŋutsua le ko ne si dzo. Ŋutsu xoxo ya wole one cedi ame eve ɖe asi. Menya vovototo le one cedi me. Ne va nya nye bia be nye susu medze akɔ dzi. Gbe hã. Nu ka wɔm mele hafi va ya? Menya nu ka wɔm mele fia o. Wòe zɔ va Aɖaŋu TV. Ke nu ɖeka yi ke mídi tso gbɔwò to kukuɖeɖe mee nye be Subscribe ne míaƒe channel Adanu TV kple susu be míaƒe film yeye kewo gava va ge le megbea ɖeke nagato ŋutiwò o. Akpe.